tsis xav los tham rau Maiv Thoj li thiab Maiv Thoj. Tab sis hnub no yog vas thib 27 tim peb lub zos tim no lawm na. Ces tam sim no rau ntawm kuv no twb ya lig lawm. Tab sis tsis hnov koj ua pa li, koj yuav xa kuv 600 nyiaj tuaj rau kuv no Maiv Thoj na. Txom nyem lauj Maiv Thoj lauj. Kuv hais rau koj na, koj xa kuv 600 nyiaj kuv thov ntawm koj na tuaj rau kuv lauj. Es kuv mloog hnub no twb yog vas thib 27 ces vas thib 1 kiag xwb ces yog koj tsis xa tuaj rau kuv no ces kuv yuav hais kom koj lub xeem khab tuag thiab lauj. Tsis tag li ntawd los koj yeej hais tias peb Hmoob Amelikas foom foom ces muaj leej leej li foom tuag thiab no lauj. Mas yog li ntawd koj yuav tau xa nyiaj tuaj pub rau peb cov Hmoob Amelikas na, kuv tsis yuav ntau no kuv yuav 600 xwb. Lawv cov ntawd mas lawv yuav 1000, 2000, 10000, tab sis kuv yuav 600 xwb. Xa kuv 600 tuaj rau kuv lauj. Mas yog koj xa ces koj ho ntshai xa no ces muaj txiv zais plab na, phuab thaub uas pab tham qab choj na, koj xa ncaj qha tuaj rau nws, wb yog kwv tij os. Es koj xa ncaj qha rau nws los tau, ho yog xa ncaj qha rau kuv los tau. Es kuv tos na Maiv Thoj, hnub no vas thib 27 lawm, tsis hnov koj ua pa li lawm na. Es yog koj mus tuag rau qhov twg los koj tseem ciaj txoj sia nyob na. Yuav tsum ua pa thiab me, yus hais tau ces yuav ua tsis tau pa no mas. Tawm tuaj na, kuv caw koj tawm tuaj hais lus na. Yog koj tsis tawm tuaj ces txhais tau hais tias koj yeej tsis muaj nyiaj xa rau peb no lauj. Mas yog li ntawd yus hais tau los yuav tsum ua kom tau na, kav tsij xa nyiaj tuaj na. Tam sim no twb yuav txog caij theem nqi tsev xab ua lauj. Ok, ntawd xwb os. Hnub no koj tsis xa tuaj thiab koj tsis teb rau kuv ces tag kis ces kuv rov qab tuaj hais ib sob ntxiv rau koj thiab os. Thiab kuv twb hais rau koj hais tias yog koj tsis xa tuaj ces kuv muab koj caum kom kawg qab ntuj no ne. Ok, ua ntawd na.